Zeytune Kurtulan'dan 50 euro. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Kendileri gelememiz sağ olsunlar. Almanya'dan Gülten Kandemir 50 euro. Teşekkürler. Murat Şükran Yerlikaya teşekkürler. 50 euro. Sağ olsunlar. Gelin hanımın akrabası hoş geldiniz. Bir miktar para sağ olsunlar. Buyursunlar. Buyursunlar efendim. Bir saniye. Acil gitmesi gereken dostlarımız var. Bir saniye. Gelin hanımın arkadaşı. Teşekkür ediyoruz. Damat beyin arkadaşları. Sağ olsunlar. Teyzesinin kızı damat beyin. Bir adet altın teşekkürler. Hasan hocamdan 500 TL teşekkürler. Sağ olsunlar. Geliniyle beraber hoş geldiniz. Yine İbrahim amcanın eşi Fatma abla bir adet altın teşekkür ediyoruz. Altınları takalım, paraları tepsiye bırakalım değerli dostlar. Lütfen rica ediyorum, gelin bu damatıydı artık öpmeyelim. Tebrik edelim. İbrahim amcadan 200 TL sağ olsunlar. Ersin Gamsız'dan 50 euro. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar. Nazım amcanın eşi bir adet altın teşekkürler. Sağ olsunlar. Orhan 150 TL. Sağ olsunlar. Yine Gel Hanım'ın teyzesi hoş geldiniz. Bir adet altın sağ olsunlar. Fahrettin Bey hoş geldiniz. 50 bir miktar para teşekkürler. Yücel Kızılağaç 1 milyar teşekkür ediyoruz sağ olsunlar. Selahattin Kızılağaç hoş geldiniz. 800 TL sağ olsunlar. Hoş geldiniz. İş arkadaşlarından bir miktar para teşekkürler. Sabri'den 100 TL teşekkürler. Burhan 400 TL teşekkür ediyoruz. Ahmet dededen damat beyin 100 TL teşekkürler. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sucu Rıza, Cuma Özden, birer çeyrek altın teşekkürler. Tebrik edelim. Şükrü, bir adet altın teşekkürler. Yalçın Bey'in eşi 100 TL teşekkür ediyoruz. Leyla Hanım'dan Gelin Hanım'ın bir miktar para teşekkürler. Hoş geldiniz. Yine Gülay Hanım hoş geldiniz. Bir adet altın sağ olsunlar. Damat Bey'in halası hoş geldiniz. 100 TL. Yine amcası bir adet altın teşekkür ediyoruz. Öyle diyorlar, öyle nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum. Bizim ustamız. Yine üniversiteden arkadaşları bir adet altın, hoş geldiniz. Hatay'dan. Bir alkış da Hatay alalım değerli dostlar. Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Yine damat beyin arkadaşları üniversiteden hoş geldiniz. Bir adet altın sağ olsunlar. Yine İkişehir arkadaşlarından 100 TL teşekkür ediyoruz. Müslüm dayısından bir adet altın teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Yine damat beyin arkadaşlar hoş geldiniz. Bir adet altın Ali Bey. Oğuz Duran Bey bir adet altın göndermiş. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Muhammed Bey hoş geldiniz. Bir adet altın. Sağ olsunlar. Damat Bey'in arkadaşlarına söylüyoruz ama sıkıntı yok. Arkadaşları da devam şöyle. Gökhan Bey hoş geldiniz. Bir adet altın sağ olsunlar. Erkan Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Turgay Bey hoş geldiniz. Cüneyt Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Hep birer altın sağ olsunlar. Kasım Bey hoş geldiniz. Bir adet altın. Teşekkürler. Bir resim alalım değerli dostlar. Fotoğraf. Lütfen rica ediyorum. Biz bu aradan geri çekilelim arkadaşlar. Feyyaz Bey hoş geldiniz. Bir adet altın teşekkürler. Dursun Bey 50 TL sağ olsunlar. Mehmet Uygun Bey eşi bir adet altın teşekkürler.
Mehmet Uygun Bey kızı bir adet altın, teşekkürler. Gelin Hanım'ın akrabası hoş geldiniz. Bir miktar para sağ olsunlar. Yine Nermin Hanım hoş geldiniz. Bir adet altın. Yeter Şimşek Hanım hoş geldiniz. 50 TL sağ olsunlar. Gelin Hanım'ın amcası bir miktar para, hoş geldiniz. Fatih Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Salih abi 50 TL sağ olsunlar. Rıza Patronoğlu 50 TL. Teşekkürler. Hakan'dan 50 TL. Alaaddin Çınar 50 TL. Süleyman 50 TL. Duran Uzunel 50 TL. Teşekkür ediyoruz. Mehmet Avcı 50 TL. Derya Hanım hoş geldiniz. Bir miktar para. Deniz Bey bir miktar para. Teşekkürler. Sönmez Bey hoş geldiniz. Bir miktar para. Karabazarımoğlu 50 TL. Sadık Bey 40 TL. Teşekkürler. Davulcu Mehmet'ten 250 TL. Teşekkür ediyoruz. Korkmaz Hocam hoş geldiniz. Bir miktar para. Bayram Hocam hoş geldiniz. Bir miktar para sağ olsunlar. Soner Bey bir miktar para. Musa Bey bir miktar para. Teşekkürler. Hüseyin Dağdelen 100 TL. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Emlakçı arkadaşı Bayram Bey hoş geldiniz. Avlu tur. Avlu tur yap. Teşekkürler. Bir adet altın sağ olsunlar. Hoş geldiniz. Hasan Bey hoş geldiniz. Avlu tur. Teşekkürler. Şükrü Bey hoş geldiniz. Bir miktar para sağ olsunlar. Yine Damat Bey'in komşusu hoş geldiniz. 50 TL sağ olsunlar. Yine esnaf arkadaşı Damat Bey'in 50 TL sağ olsunlar. Tuncay Bey hoş geldiniz. Kirve bir miktar para. Cihan Bey hoş geldiniz. Bir miktar para. Bedrettin Bey hoş geldiniz. Bir adet altın sağ olsunlar. Lami Usta'dan 50 TL teşekkür ediyoruz. Mehmet Oğuz Bey teşekkürler 50 TL. Onur Bey emlakçı bir adet altın teşekkürler. Yine Damat Bey'in arkadaşı 50 TL teşekkürler. Hoş geldiniz. Öğretmenim. Bütün öğretmenlere alkış alabilir miyiz ya dostlar? Yine Damat Bey'in arkadaşı Semih Bey hoş geldiniz. Teşekkürler. 100 TL. Yine Damat Bey'in dayısı bir adet altın teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Dayısının kızı 100 TL. Teşekkürler. Sağ olsunlar. Öpme iş olmasın arkadaşlar. Lütfen rica ediyoruz. Dayısının kızı bir adet altın. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Yine dayısının kızı 100 TL. Teşekkürler. Dayısının hanımı yarımlık. İşte bu yarımlıkların ufak altınları söylersek daha güzel olur. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Artı 100 TL. Sağ olsunlar. Zeynep Karababa. Teşekkür ediyoruz. 100 TL. Bir resim alalım, foto.